When Bombo Roger, iti nga rin kalman, inayinsayang kat tayo iti drug bypass operation tayo, iti agarop 9:30 tagsapa. Kadwa tayo nga po iti Provincial Drug Enforcement Unit, kastamat iti Regional Intelligence Unit, na Provincial Intelligence Unit tayo, kaya iti Maritime Unit tayo. Kaya nag-byliging nga iti drug bypass operation tayo. Actually, dati subject tayo kaya minamanan tayo, kinasing surveillance tayo, isot may isang requirements nga conduct the drug bypass operation. Kaniso na kita may isang target intelligence packet from Provincial Intelligence Team, iti South Ilocos Norte. Baba iti pinag-casing surveillance tayo, kaya dati nga arami na kagtultuloy lang ta, despite gusto na kita may isang drug surrendery. Roger. Okay. Sir, ito'y kalabes. Base giti mo nga pagkinamamiking ka, giti yung nagbalin nga subject na may iti kalabes na giti anti-illegal drug bypass operation. Giti kita allegedly, ati nadakamat mo sir nga iliti badok, giti pagkapuan, giti illegal nga druga, nga isot may orwaras, iti iliti nuevera. Same man sir, kasi malat modus, iti subject sir, iti anti-illegal drug bypass operation, apo hepe, sir? When Bombo Roger, akas makunok idi, agpanda na mabagatang iliti pagkakapon iti droga, nga ron at ili nga badok. Dati nga subject tayo kita dati nga talaga isang pag-alala nga na kita iti validation mi kinyana kaya kastamag kinyana nga inamin na nga isang ti pag-alala dati badok ngayon nga dita may reveal ni sino nga tao data ngayon apapadamat iti pagbagatag iti matitilim iti tayo. Okay. Karamang ka di mo sir, kadig iti drug group nga sipsiputan, iti drug enforcement unit ay dita iriti nueva, iti suspected ta sir. When Bobo Roger, kasi naku nakitin, duwang grupo da ito, so dati iti grupo iti sentro, iti grupo iti poblasyon, iti sentro tayo sa bali, iti mabagatang bumarangay. So natin may isang membro iti grupo iti poblasyon, and kas makuna naibagaki din nga digiti nga grupo kita aktibo dalata despite of nakadado nga drug bypass operation tayon na i-conduct itoy di ko nakon nga natur dalata agiwaras lata ti droga iti ilitay nga nobera. Okay. Sir, kada ito tata kasi kung tayo nga arig na linawas nga dagiti matiliw ito arig na linawas ko natin nga dahil batilo nga drug personality babit ni White nga anti-illegal drug bypass operation. Ano tamuti nga rason sir? No, apay nga tuloy lang ta dito kasi ito operasyon or diti alleged nga panagiwaras or panaglakot may pawil nga aga kaya diti drug personality na muna hangaligid nga tibiyang PNP particular ita ili na berak kaya naigit kampanya ti against city illegal drugs apo hepe sir. So ano pakita ti nga rason no apay nga handang aman lang agsardeng no digit gaklak illegal nga droga apo hepe. When Bombo Roger, iti may isang makikita mi diti sigon iti stati mimot lang iti ka area diti Nobeera. May isang arteta kinarigat pinagbiag ken digiti barkada da nga dati nga gusto sar ka naglalako. Iti sudalata iti kakadwa so may ikwadalata may isong dalata oray unada nga nagbalbaliw da yung nabigitila tati kakatwa da, dagtul-tuloy lang tati operasyon da. Ganda dyan nga rin, kinarigat, pinabay. Kan nalaka pagkwartaan da ngamin, dahil nga pinagilakot siya po dito ili tayo, Bombo Roger. So, arig na sir, parang narigatdan nga liklikan na yan, or liklikan ti agusar, o may pawil nga tigiti ayan ti drug watch list tayo sir. When Bombo Roger, sad to say, talagang narigat ng kumalasen ka dito nga aramid da. Dahil nga rod, nga nagigidad dumang kami nga natilitilo tayo. May sapay nga pagka dismayahan tayo mga kiniman dismaya. May itutuloy nila tagtagtilo ta kasi at nga rod, ito pre-bargaining nga dahil ta. So ito may isang way done. Matili tayo, maka-plea bargaining tayo matlang, makarawar tayo. City, ada di panunudan sir ore kasta, no, may paminduada nga matili, ito, agpatinggadan to, Bombo Roger.
Okay. Sir, may saka dito na tayo kasi iti pa naki-inquest na iti provincial prosecutor at paglikodan na ngayon natin naglako ti illegal di natulugati ko na nagtugtugaw bigla lata na dahil sumbrek nga imen ng gamat kanya tini bagadan nga naglako ak ti druga so attraction na dito sir nagbalik delegasyon iti suspect apo hepe. Uwen bumuro dyan kasi ti imbaga na di kalman actually jay isang kabagana kanya awan narami ko kasi gastoy kas gagangay tatay kalkalpas actually kalkalpas ti inquest proceeding na pila tayo di kaso kanya na iti section 5 ko na 11 TRA 9165 kita di minabayan iti Paulo Lawyer kita imbaga na ba't nga plea bargaining dahil di bagbaganahin ti piskalya itay dependent on na puno kung dahil di pinag-plea bargaining natin so ibagbaganahin ti Paulo Lawyer na natay. When you're sir, okay. Sir, kaligiti tata kay kanamon grupo digiti duha grupo iti monitor manupay sir digiti nabatbati or digiti monitor drug enforcement unit kita iliti na vera nga kadwa or when digiti kaparokyan iti suspect iti bypass operation na po hepe sir. Wan Bobo Roger bali ti high value target tayo kat ada upat personality tayo high value target tayo kani SLI more or less dapat isang apulo so digiti tibal validation mi pa casing surveillance mi kiti pinag-test by mi dagito yung nagtultuli pala iti illegal nga aramid kakarto pinag-awaras ti siya po diti Novera. So, di ko napidi na nga ang kami agtal na nga na nga dati may report or may reveal diti nga matilitili mo isumat iti validation mi pumbura diyan ket nga may validate mi isumat kandak kami iti drug bypass operation kas tama diti diyan nagsurrender di or nagsurrender da itultuloy mi lata iti pinangbambantek niya pinagsisim niya da no itultuloy damat lang dayjay illegal nga aramid da ket tinutultuloy da bumburo diyan dayjay isa yang katmi iti bypass operation through validation nag-test by kami muna kan case in surveillance. Okay. Hamet nga makaalarma sir ti ili Novera although ti Novera ket dito gamalik ket drug clear da parparangayan dita ili ti Novera apo hepe hamet nga makaalarma sir di kastoy nga kanal nga dagiti matiliwan nga alleged nga glako ti druga apo hepe sir. When makaalarma nga talaga Bombo Roger sino kumamat di nga maalarma na kanayong nga magkanda kami ti drug bypass operation almost every month. Every month nga may iti symposium mi kan pinagbisita mi iti parbarangay. I-explain mi kanya no api nga kanayong nga dati drug bypass operation tayo. Kita pang iti report kan iti validated nga report nga so dati nagtutuloy lang dati nga illegal na transaction kasi iti maapektaran na Bombo Roger ket hanlang iti komunidad pati iti agtutubo tayo da isot ti may isang pumpunterian da nga warwarasan iti droga. Okay. Sir, lastly kadagiti sir since nga dagiti start tayong ket teko namon sir nga di more investigation tayo ili ti badok awan ti koordinasyon ta sir ti ili ti badok tamno sa malakdan digiti misrek nga kontrabando iti druga iti ili ti Novera awan ti kaslang coordination sir kadagiti kabang-ibang nga ili especially kadit madagtaka matatanga ili apo hepe. Ada Bombo Roger actually mag-iagisinukat kami ti intelligence gathering information mi heavy iti badok halangan ti badok Bombo Roger pati iti kabanang ibang ili iti pinili ti Corimao kadapan na i-exchange kami ti intel gathering sino man ti bagsak iti droga pag-alalan at iti droga iti kabang ibang nga ili so dayjay iti kaptrabaho ni iti sabali nga ili so iti isasayang kada iti drug bypass operation da actually iti ili nga Novera nga talaga may mesalangan iti bagada nga iti nga rod ili tay nga badok no mga sjay tuloy-tuloy lang tati coordination with itong may sa iti ili ti badok pinili kun ko rimaw kun iti ili nga banda. Okay. Okay. Sir, kaligiti kong taway ni Bombo Randy na daw digiti palaw question na. Bombo Randy, go ahead. Okay, thank you very much Bombo Roger na Imbagrabi, Police Captain William Sotelo. Sir, parang namimihasa digiti matiliti tayo kada iti plea bargaining agreement ngem
amo da kadi nga maminsan dala nga mabiling nga i-avail ti nasao nga pribileyo, sir? Bumuran din na ilawlawag magkinyada iti lawyer ka. Actually, na ilawlawag magkinyada. Maminsan dala nga agpatipli bargaining. Ay nga rin kita mawatan damit. Kung may first timer offender nga rin iso talaga nga ti pagkamaendan dahil tapli bargaining bumuran din. Dapat baka mamihasa data ay danto manan kun ada nga it's good nga ma-inform da kadto tapnon handang ulitin iti panagusar or panaglakot may pawil nga agas apo hepe sir. Bumuran di sapay kuma ita I think harod tuloy-tuloy lang nga pinag-suputay iti ili ka matrawat sapay kumata agsat din tumat lang siguro ito no maalantayin doon i-gusto nga supplier o seller iti nga ili nga nobera. Okay, sir, thank you very much. Back to you, Bombo Roger. Okay, once again, maraming salamat and congratulations na po Police Captain William Sotelo, sir. Bombo Roger, thank you mat iti kundawa ngayon pa yung man kanyaming interview. Kita digiti kay Ilyam iti ililingan nobera. Di kayo madanagan na po, babaan iti pinagtitinulog ti local government ti nobera. Masukpo tayo dati nga illegal drugs iti ilitingan bera. Kababayan iti pinagsuportayo kinyami iti narona iti komunidad kada amok nga maipasar din dito yung balang natin nga problema tayo iti ili tayo. Kat na rin bang rabi tayo amin na po.